Helo, fy enw I yw PC James, ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yn union fel y swyddog sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Byddaf yn siarad â disgyblion am gyffuriau. Yn y gorffennol, rydw i wedi siarad am gyffuriau cyfreithlon, megis moddion, alcohol a thybaco, yn ogystal â chyffuriau anghyfreithlon. Weithiau, caiff pobl ifanc eu temptio i gymryd cyffuriau anghyfreithlon. Yn anffodus, nid ydych yn ystyried y canlyniadau iddyn nhw eu hunain neu teuluodd a'u ffrindiau. Mae troseddau cyffuriau yn cynnwys bod â chyffuriau anghyfreithlon yn eich meddiant, neu yn fwy difrifol delio ynddynt, sy'n golygu cyflenwi rhywun arall â chyffur, gallai fod yn ffrind ac nid oes rhaid bod arian yn cael ei gyfnewid. Mae gan bob un o'r troseddau yma gosb sy'n amrywio o rhybus swyddogol gan yr heddlu i ymddangosiadau ger bron y llys, dirwyon ac mewn achosion difrifol dedfrydau carchar am gyfnodau amrywiol, a hyd yn oed carchar am oes. Waeth beth yw'r gosb, bydd gan y troseddwr recod troseddol sy'n para am oes. Gall canlyniadau fel hyn fod yn bellgyrhaeddol. Mae'r rhan fwyaf o bobl ifanc yn disgwyl dod o hyd i swydd y byddant yn ei mwynhau, neu mynd i goleg a theithio dramor gyda'i ffrindiau. Gallai euog farn troseddol eich atal rhag gwneud y pethau yma. Gall hefyd gael effaith difrifol ar eich enw da ac enw da eich teulu. Felly beth bynnag yw'r demtasiwn, stopiwch a meddyliwch beth yw'r risg. A chofiwch, cadwch eich hun yn ddiogel.